Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст уадзы Плиты Георги. Байрайут. Ивгъуыд къуыри Гаглойты Алан бахатыдис парламенты сӕрдармӕ депутаттӕн президентимӕ ӕргом ныхасы фадат самал кӕныны сӕраппонд. Фембӕлды бонвӕтк хъусын кӕндзысты дзыллон информацийы фӕрӕзтӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ацы къуыри райста Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады делегацийы министры сӕргълӕудӕй, кӕцы банысан кодта се рцыды нысан дывӕрсон ӕмгуыстад фидардӕр кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнбӕстӕйон бонвӕткы актуалон фарстытыл ӕрдзурын кӕй у. Уый фӕстӕ ма Хуссар Ир ӕмӕ Абхазы ӕддагполитикон уагдонӕдтӕ бафыстой ӕмархайды план, цыран хынцыд ӕрцӕудзӕн ӕддагполитикон къахдзӕфты ӕмрасткӕнынад ӕмӕ ӕмцӕдисон ахастыты размӕцыд. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Абхазы Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады делегацийы уӕнгтимӕ министр Олег Барцицы сӕргълӕудӕй. Фембӕлды хайад райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Абхазы минӕвар Елбачиты Алан дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта ӕфсымӕрон республикӕимӕ ӕмкуысткӕнынады стыр нысаниуӕг. Мы прекрасно помним, Абхазия и Южная Осетия прошли непростой путь, путь независимости, путь признания, путь становления, но мы этот путь прошли самым достойным образом, подставляя братское плечо друг другу. Среди добровольцев, которые с народом Абхазии отстаивали независимость, защищали свою родину, были осетинские ребята, из числа которых есть и погибшие, но я хочу вам выразить глубокую признательность, что вы об этом не забываете, не забывайте про их семьи, не забывайте про добровольцев, которые сегодня еще живы, которые внесли свой вклад в становление нашей братской республики. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, дывӕрсон ахастыты размӕцыдӕн бӕрӕг стырдӕр импульс лӕвӕрд ӕрцыд 2010 азы, нӕ стратегион партнер дыууӕ республикӕты хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд. 2008 год, конечно, стал новой точкой отсчета, и Российская Федерация и другие страны, которые нас признали, сегодня продолжают поддерживать наши республики. И мы сегодня в качестве стратегического партнера Российской Федерации движемся вместе, и очередной раз нам приходится доказывать, что мы никому не дадим переписать нашу историю, никому не дадим поднять наши ценности. Об этом говорит и участие осетинских и абхазских воинов вместе с многонациональным народом Российской Федерации специальной военной операции. К большому сожалению, конечно, война без жертв не бывает. Мы очередной раз вписываем кровью себя в историю и делаем все возможное, чтобы завтрашний день наших младших поколений был спокоен, чтобы они развивались и над ними было всегда чистое, спокойное небо. Всегда рады видеть наших братьев у нас в гостях. Мы с уважаемым господином послом Аланом Мухарбеговичем периодически встречаемся, принимаем участие во всех мероприятиях, получаем через него поздравления от наших братьев, ну и, конечно, и сами периодически просим передать наши пожелания. И сегодня, конечно, обязательно воспользуюсь случаем, чтобы через официальные дипломатические каналы передать самые теплые пожелания моему дорогому брату, президенту республики Бадре Зурабовичу Кунину. Президент ма банысан кодта ӕхсӕнпаддзахадон, ӕхсӕнхицауадон ӕмӕ ӕхсӕнведомствӕйон ӕмкуысткӕнынад дарддӕр дӕр размӕ кӕныны фарстытӕ, афтӕ ма парламенты ӕмӕ ахуырадон уагдӕтты бастдзинӕдтӕ рауӕрӕхдӕр кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис дыууӕ республикӕйы хсӕн бастдзинӕдтӕ дарддӕр дӕр ӕнгомдӕр кӕй кӕндзысты, уымӕй. Знаю, что будет подписан план консультаций между нашими внешнеполитическими ведомствами. Будут встречи и в парламенте, и в Осетинском государственном университете. Это правильно. Мы должны развивать те отношения, которые сложились между нашими республиками, между народами. Я никогда не забуду свое участие в мероприятиях по случаю 30-летия Победы в Отечественной войне народа Абхазии. Тот настоящий, самый теплый братский прием осетинской делегации со стороны наших братьев, это, конечно, говорит обо всем. Президент ма йӕ хъусдард аздӕхта ӕхсӕнадӕмон фӕзуӕтты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы позициты координацимӕ. Уыдон нымӕцы Фӕскавказы ӕдасдзинад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны фӕдыл Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситы фӕлгӕтты дӕр. Дыууӕ республикӕйы делегацитӕ уӕрӕсейаг партнертимӕ иумӕ кусынц сӕйраг фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныныл, уыдон нымӕцы тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл Гуырдзыстон юридикон документ кӕй нӕ фыссы, уыцы фарстыл. Абхазы дипломатон ведомствойы сӕргълӕууӕг Олег Барциц дӕр Гаглойты Аланӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ Абхазы президент Бадра Гумбайы номӕй ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй сты дарддӕр дӕр активон ӕмархайд кӕнынмӕ ӕмӕ дыууӕ республикӕйы адӕмты хсӕн ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ. Прежде всего, хотел бы передать наилучшие пожелания и теплые слова от президента Республики Абхазия Бадры Зурабовича Губа, и с удовольствием передам ваши теплые слова по возвращению в Абхазию. Наши отношения, как нам известно, базируются на очень солидной договорной и правовой базе. Это и на межгосударственного уровня, межправительственного, межведомственного. И этим обуславливается такой серьезный потенциал нашего сотрудничества. Я с большой благодарностью хочу сказать о том, что здесь созданы очень комфортные условия для деятельности нашего загранучреждения, нашей дипломатической миссии, которую возглавляет Алан Мухарбегович Элбакиев. И очень тесные и конструктивные отношения сложились с Министерством иностранных дел Республики Южная Осетия и с моим большим другом и коллегой Ахсаром Муратовичем Джиоевым. Олег Барциц ма банысан кодта, дыууӕ бӕстӕйы ӕддагполитикон ведомствӕты хсӕн ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад конд кӕй цӕуы, уый. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, се рцыды сӕйраг нысан у дыварсон ӕмкуысткӕнынад фидардӕр кӕнын ӕмӕ ӕмархайды сӕйраг фарстыты фӕдыл ӕрдзурын. Конечно, дополнительный импульс нашему взаимодействию придают стратегические отношения с нашим главным союзником, партнером и другом Российской Федерации. И уверенность, которую мы испытываем в отношении нашей деятельности, она во многом базируется вот на этих прочных союзнических, партнерских и дружеских отношениях. Я думаю, что еще один такой очень серьезный фактор взаимодействия между Абхазией и Южной Осетией – это, конечно, наше совместное участие в женевском формате международных дискуссий по Закавказью. И там делегация Южной Осетии, и как и делегация Абхазии, наших российских партнеров, конечно, мы занимаем единую позицию. Это незыблемые наши принципы, которые мы будем отстаивать последовательно, открыто, компетентно. И тут, конечно, двух мнений быть не может. Высокопрофессиональные дипломаты из Южной Осетии, которые находятся вместе с нами в этих дискуссиях, конечно, помогают нам, мы помогаем друг другу, придаем друг другу дополнительные импульсы для того, чтобы достичь справедливой и желаемой нами цели. Фембӕлды фӕлгӕтты Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Олег Барциц хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хсӕн ӕхсӕнхицауадон ахастыты райрӕзтмӕ ӕмӕ нӕ адӕмты хсӕн хӕлардзинад фидардӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд кӕй хӕссы, уый тыххӕй. Очень приятно, что в качестве министра, в качестве руководителя внешнеполитического ведомства Братской Республики сегодня вы у нас в гостях. И есть возможность лично познакомиться и поздравить. Благодарю вас. Спасибо. Абхазы Республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕдивӕг Одиссей Бигвава ӕмӕ Абхазы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады стратегион ӕмкуысткӕнынады департаменты сӕргълӕууӕг Джемал Бугамба та хорзӕхджын ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны 35 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Делегацийы уӕнгтӕ дӕр паддзахады сӕргълӕууӕгӕн радтой Абхазы банчы рауагъдгонд зӕрдылдарӕн монетӕтӕ. Цхинвалмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание»-йы архайджытӕ Хуссар Иры ӕхсӕнады минӕварад бакӕнынмӕ. Уыдон йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цы хабары сӕрыл ус ӕрцыд, уый ноджыдӕр кӕй бафидар кӕндзӕн Хуссар Ир ӕмӕ Уӕрӕсейы хӕларадон ахастытӕ. Уый фӕстӕ уыдон хайад райстой ӕхсӕнадӕмон форумы «Знание. Герой», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы делегацийы къордимӕ, уыдон Цхинвалмӕ ӕрцыдысты ӕхсӕнад Знание-йы фыццаг фӕсарӕйнаг минӕварад байгом кӕныны ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон форум Зонындзинад хъайтартӕ байгом кӕныны церемонийы хайад райсыны тыххӕй. Президент банысан кодта, уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-имӕ ӕмгуыст кӕнынад сфидар кӕнын ахсджиаг кӕй у, уый ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта Уӕрӕсейы къухдариуӕгадӕн сӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы тыххӕй. Южная Осетия сегодня принимает таких гостей, наших друзей, наших братьев. Мы вместе с вами сегодня проведем международный форум «Знание герои». Для многих это будет еще одним сигналом, что мы всегда были вместе, и сегодня вместе, и завтра тоже будем двигаться вместе вперед. Отдельно, конечно, хочу поблагодарить президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина за постоянное внимание и помощь, которую мы видим и ощущаем в постоянном режиме. Не могу не выразить слова благодарности первому заместителю руководителя администрации президента России Сергею Владимировичу Кириенко за поддержку и содействие практически всех программ, которые реализуются как на территории Российской Федерации, так и начинаем их реализовывать на территории Республики Южная Осетия. Сымах куыд Уӕрӕсейы хъӕбатыр традициты минӕвӕрттӕ, афтӕ хъуыддагӕй бӕлвырд кӕнут райгуырӕн бӕстӕйыл иузӕрдион кӕй стут, уый. Сӕрмагонд хӕстон операцийы уавӕрты не мкуысткӕнынад ахъаз кӕны патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнын, историйы рӕстдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ ӕфсымӕрон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынӕн, банысан кодта Гаглойты Алан. В режиме проведения специальной военной операции та работа, которую вы проводите, приобретает особое значение. И то, что этой работой занимаются люди, которые на своих личных примерах не раз показывали верность Родине, участники специальной военной операции, герои Российской Федерации, представители культуры, образования принимают вместе участие в реализации этих гуманитарных и образовательных проектах. Это для нас тоже очень важно. Люди известные, молодое поколение их знает, и это еще является большим стимулом. Когда приезжают такие люди, и молодое поколение видит, как нужно любить Родину, как нужно любить народ, братские республики. С таким подходом к воспитанию молодого поколения мы продолжим дальше двигаться. Сегодня запрос на патриотизм очень высокий. Даже название проекта о многом говорит. Сегодня у нас именно время героев. Конечно, понимаем, что война не бывает без потерь, но мы держимся и уверены, что очередная общая победа будет за нами. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ноджыдӕр иу хатт хъуамӕ сбӕлвырд кӕнӕм, нӕ истори ивын кӕй нӕ бауадздзыстӕм, уымӕн ирд дӕнцӕг у ирон ӕмӕ абхазаг ӕфсӕддонты хӕстон ӕфсымӕрдзинад. То, что и осетинские воины, и наши абхазские братья вместе с многонациональным народом Российской Федерации плечом к плечу, как родные братья, очередной раз отстаивают завтрашний день и будущее наших младших поколений. Это для многих очередной раз является большим примером. 2008 год стал новой отправной точкой. И мы помним, никогда не забудем, что наши русские братья приехали и спасли наш народ. И здесь российские ребята отдали свои жизни. Считаем еще и своим долгом сегодня быть там, быть на передовой, быть с ребятами, которые в самый трудный час были рядом с нами. Делегацийы сӕргълӕууӕг Георгий Будный дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, проект Зонынады хъайтартӕ-йы сӕххӕст кӕнынӕн Хуссар Ирыстоны ссис фыццаг ӕхсӕнадӕмон фӕзуат. Действительно, это большая редкость, когда мы, по сути, побывав не такое было продолжительное время назад здесь, от слов очень быстро перешли к действиям, и уже сегодня мы проводим первое масштабное событие. Если говорить о самом форуме «Знания героя», это традиционный формат и один из флагманских проектов Российского общества знания. И для нас это тоже особенный день, поскольку впервые он получает статус международный, и первой площадкой, где пройдет это событие, станет Южная Осетия. Мы, работая над ним, подготавливая все мероприятия, увидели действительно неподдельный интерес и то, что это не были слова, которые характеризовали заинтересованность. Это слова, которые сегодня, можно говорить, были подкреплены всеми действиями. И команда и Российского общества знаний, и Российской Федерации, команда коллег из Южной Осетии, конечно же, продемонстрировала во многих местах Чудеса, когда даже погодные некоторые ситуации, которые могли бы препятствовать сегодняшнему мероприятию, мы слаженно преодолели. За это отдельное спасибо. Бузныг банысан кодта, зӕгъгӕ, НФСИС организаци дарддӕр дӕр йӕ позицитӕ республикӕйы кӕй фидардӕр кӕндзӕн ӕмӕ фӕсивӕды патриотизмы ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕныны фӕдыл фылдӕр тыхтӕ кӕй архайдзӕн, уымӕй. Мы ценим высоко такой подход к делу, такой уровень партнерства, и поэтому мы планируем, конечно же, только наращивать свое присутствие и консолидировать общие усилия как раз-таки в первую очередь для того, чтобы и поднимать уровень патриотизма, поговорить об истории и сделать так, чтобы те славные страницы и подвиги, которые сделали наши деды, прадеды, оставались всегда, были известны, и никакая внешняя угроза не могла переубедить ни текущее поколение, ни будущее поколение в том, чего не было или это было как-то по-другому. Спасибо большое за вашу поддержку. Очень рассчитываем и дальше вести такую плодотворную системную работу. Донецкы Адӕмон Республикӕйы хъайтар Ахра Авидзба бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгадӕн, хӕстонты фарсмӕ кӕй балӕууынц, уый тыххӕй ӕмӕ уыдон та зындзинӕдтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ ӕнкъарынц сӕ райгуырӕн бӕстӕйы хъусдард. Слова благодарности, потому что все мои бойцы, выходцы из Южной Осетии, которые приезжают домой, не остаются без вашего внимания. А для бойца, который приезжает домой, помимо того, что мама, папа встречает его республика, это многое значит. Это он понимает, что на истинном пути идет. И мы каждому из бойцов объясняем простую ситуацию, что наши республики единственные могут открыто высказываться в поддержку. Остальные соблюдают какие-то паритеты, играют в политику. У нас этого нет, мы открыты. Обе республики, которые в открытую встали и сказали, что мы за проведение специальной военной операции, отправили своих сыновей, даже не успев принять никакие законодательные нормы. И возвращаясь, они являются достойными сынами, они преследуются, так как у нас даже Беларусь наша союзник, и мои бойцы не могут туда вернуться. Поэтому есть те нюансы, которые пусть они задумываются, а вот партнерство показывается вот здесь. И когда мои бойцы приезжают обратно с дома, отдохнувшие и вернувшиеся, они очень с большим заделом на работу. Авидзба банысан кодта иумиаг нысӕнтты сӕрыл тохы иудзинад ахсджиаг кӕй у, афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхаз сты Уӕрӕсейы иузӕрдион ӕмцӕдисонтӕ. Олег Мамиев, он вписал себя в историю ДНР не только звездой героя, а своими поступками. Сегодня я привез монеты, где наравне с Захарченко и его лик. И это история Донецкой Народной Республики, это современная история России. И когда случилась эта беда, и я приехал с телом покоиться в Северной Осетии, но он воспитывался и рос в Южной, его мать отсюда. И вот то место, которое определил ему народ, глава Северной Осетии на тот период, я понял, что мы достойные граждане Российской Федерации, имея двойное гражданство или не имея гражданства, мы себя от русского мира не отрываем, мы являемся его частью и понимаем, что это тот стержень, который пишет общую историю и объединяет вокруг себя. И вот видя, что в вашем лице есть поддержка, и бойцы нашего батальона «Сармат», они очень много добрых, теплых слов говорят, и не раз это говорили, сегодня в лифте это сказал, что мы себя называем Апсо, а осетинов называем Упсуа. Это одно звучание, хотя у нас есть кровные братские народы, которые одинаково так не созвучны, потому что мы поделились одним этносом, им живем, одним мышлением, во многом схожи, но осетины на Донбассе, они не посторонние люди, можно сказать, что они за свое борются, потому что скифы, сарматы. Я даже помню, когда Захарченко передавал в Осетию меч скифский, и поэтому это ваша история, и пусть матеря, которые, к сожалению, не получили еще кость своего ребенка, не сожалеют, он в родной земле. Это все там, где были его предки. А вот наш противник, он не у себя. Поэтому даже, если честно, мы не стараемся их там оставлять, мы их в мешки и передаем, потому что не гоже им нашу землю пачкать. Нӕ нысан у истори бахъахъхъӕнын ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕныл фӕсивӕды цайдагъ кӕнын. Мах дарддӕр дӕр кусдзыстӕм нӕ тыхтӕ ӕрбаиу кӕныныл, цӕмӕй нӕ адӕмты ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад баззайа фидӕны фӕлтӕртӕн, банысан кодта Авидзба. Сильно благодарен за поддержку ребят, за открытое мнение, что не играете в политиков, и четкий голос Осетии, четкий голос Абхазии в том, что мы на стороне России и будем идти с ней одним дыханием. Это о многом говорит, это о зрелости наших государств, о дальнейшем дальнозоркости, что мы это видим и понимаем, что наши судьбы переплетены, и мы не собираемся их разрывать и не будем делать заделы, как некоторые республики это делали. Потому что я бы на месте постсоветского пространства задумался бы, что вы за тот короткий период без России, находясь, дали своему населению, кроме каких-то новых ресторанов в старых зданиях или еще что-то. Ничего нового индустриального, двигающего вперед их страны, ничего не построено. Так что все вернутся в лоно. Фембӕлды кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг уӕрӕсейаг делегацийы уӕнгты схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Наградить медалью «Ознаменование 35-летия Республики Южная Осетия» Будного Георгия Вячеславовича. Наградить медалью «За ратный труд во имя мира» Авидзба Ахру Руслановича. Это дикая дивизия Донбасса, куда входят все наши отряды, Пятнашка, Сарматы, Башкирский отряд. Нас много отрядов, вот нас объединяет, как наши старшие в свое время туземную дивизию создали. И вот мы просто добавить, не воспользоваться их именем, а именно добавить к нашей той истории, что было. Поэтому мы назвались Дикая дивизия Донбасса. И вот доказываем, кинжалы, которые квадраты разрезают, получается крест. И разрабатывал его тоже осетин. Ацӕугӕ къуыри Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы ӕмӕ Хуссар Иры ирхӕфхъомысады министрады сырӕзты боны хӕдагъоммӕ уагдонады ацыд цытджын рӕнхъыстад, кӕдӕм ӕрбацыд уӕлдӕр сӕйраг командӕгӕнӕг ӕмӕ хисӕрмагондӕй арфӕ ракодта ӕфсӕддонтӕн. Министрады дӕлхӕйттӕн та бакодта лӕвӕрттӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Хъахъхъӕнады министрад ӕмӕ хайад райста сӕрмагонд сконды цытджын рӕнхъон ралӕуды, кӕцы уагъд ӕрцыд министрады сырӕзтыл 33 азы сыххӕстмӕ ӕмӕ Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ. Министрад бабӕрӕг кӕныны фӕлгӕтты паддзахады сӕргълӕууӕг ведомствойӕн радта нырыккон ӕнӕтӕхӕгӕй тӕхгӕ аппараттӕ, кӕцыты нысан у национ ӕдасдзинад фидардӕр кӕнын. Салдатты ӕмӕ афицерты раз раныхасгӕнгӕ, президент уыдонӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбонты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта Хуссар Ирыстоны сырӕзты ӕфсадӕн цы историон нысаниуӕг ис, уый. Сердечно поздравляю вас с 33-й годовщиной со дня образования Министерства обороны Республики Южная Осетия и с Днем Защитника Отечества. За более чем 3 десятилетия Министерство обороны стало надежной опорой нашей государственности, символом мужества, профессионализма и беззаветной преданности Родине. Паддзахады сӕргълӕууӕг уӕлдай банысан кодта ветеранты лӕггӕдтӕ, кӕцытӕ Хуссар Ирыстоны историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы бахъахъхъӕдтой бӕстӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ныры ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн сӕ ӕрвылбонон куысты тыххӕй. Сегодня в спокойной, мирной Южной Осетии растут новые поколения, и это во многом ваша заслуга. Выражаю искреннюю благодарность тем, кто сегодня с честью несет нелегкую службу, оберегая мир и покой наших граждан. Президенты бацыды сӕйраг нысан уыд Хъахъхъӕнынады министрадӕн нырыккон ӕнӕтӕхӕгӕй тӕхгӕ аппаратты парти раттын. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ахсджиаг къахдзӕф арӕзт цӕуы бӕстӕйы хъахъхъӕнынад фидардӕр кӕныны фӕдыл нывӕзтмӕ гӕсгӕ куысты фӕлгӕтты. Сегодня современные технологии играют ключевую роль в обеспечении национальной безопасности. Передаваемые дроны позволят нашим подразделениям более оперативно выполнять поставленные задачи, совершенствовать систему наблюдения и защиты рубежей республики. Уверен, что они послужат надежным инструментом в деле укрепления мира и стабильности на нашей земле. Йӕ раныхасы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан сӕрмагонд скондӕн загъта фидар ӕнӕниздзинады, хӕрзиуджыты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕйы ног ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Пусть будет мир на нашей земле. С праздником, дорогие товарищи! С Днем образования Министерства обороны Республики Южная Осетия, с Днем Защитника Отечества! Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Ура! Цытджын хайы фӕстӕ Гаглойты Алан ведомствӕйӕн радта техникӕ ӕмӕ аныхас кодта сӕрмагонд скондимӕ. Применить их по поражению и по применению. Один, по поражению. Да, один будем сбивать, как вражеский. Вот. А второй будет атаковать. А второй будем атаковать, да, как наш будем применять. Вот. Поэтому очень хороший. Бӕрӕгбоны цытӕн Хъахъхъӕнады министрады ӕфсӕддонтӕ рацыдысты цытджын маршӕй. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 33 азы сӕххӕсты цытӕн Цхинвалы ацыд стыр бӕрӕгбойнон мадзал. Йӕ раныхасы рӕстӕджы президент бузныг загъта бӕстӕйы ӕфсады скондӕн ӕмӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Уый фӕстӕ Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕ саккаг кодта фесгуыхгӕдӕр ӕфсӕддонтӕн. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны ӕмӕ Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 33 азы сӕххӕсты цытӕн цытджын мадзал байгом паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы бацӕттӕгонд документалон фильм равдисынӕй. Национ ӕфсады сырӕзты ӕмӕ къуыхцыты истори хус хроникӕтӕй хи аиварс кӕнгӕ, ӕрӕмбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд уыцы фӕндаг банкъарын. В январе-феврале 1993 года были сформированы органы управления вооруженными силами и воинскими подразделениями, которые стали основой национальной регулярной армии. У истоков стояли люди, чьи имена золотыми буквами навсегда вписаны в историю нашей республики. Паддзахадон драмон театры залмӕ бахастой Хуссар Ирыстоны, Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ хӕстон тырысатӕ, райхъуыстысты паддзахадон гимнтӕ. Залы ӕрӕмбырд сты хицӕн азты райгуырӕн бӕстӕ чи хъахъхъӕдта ӕмӕ ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы Уӕрӕсейы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдон. Алкӕй зӕрдӕйы дӕр сӕ патриотизмы ӕнкъарӕн ис сӕрмагонд бынат. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн. Ацы бон у ахӕм, ӕмӕ Хуссар Ирыстон, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр, афтӕ, кад куы кӕнынц, райгуырӕн бӕстӕйӕн службӕ кӕнынӕн йӕ цард чи снывонд кодта, уыдонӕн. Бӕрӕгбоны историйы баст у нӕ фыдӕлты стыр хъӕбатырдзинадимӕ, нацизмыл фӕуӕлахизимӕ, ӕфсӕддонтӕ-интернационалистты ӕхсаримӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы фыдыбӕстӕйон хӕстимӕ. Символикон у, дыууын ӕртыккӕгӕм февралы Хуссар Ирыстоны национ ӕфсады сырӕзты бон кӕй нысан кӕнынц, уый дӕр. Военнослужащие вооруженных сил достойно продолжают славные традиции и с честью и достоинством несут службу и исполняют свой воинский долг перед Родиной. Мужество и самоотверженность воинов Осетии всегда были надежным щитом нашей отчизны, а военное сотрудничество с Российской Федерацией, боевое содружество с российскими братьями по оружию служат укреплению обороноспособности республики. Каждый из присутствующих знает, что армейская служба и защита родной страны – это не просто высокие слова. Уӕлдай стырдӕр бузныджы ныхӕстӕ загъдӕуыд ныры рӕстӕджы сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы нӕ иумиаг райгуырӕн бӕстӕ Уӕрӕсейы цымыдистӕ чи хъахъхъӕны, уыдонӕн. Ӕппӕт зындзинӕдтӕм ӕмӕ тӕссагдзинадмӕ нӕкӕсгӕйӕ хуссарирыстойнаг хӕстонтӕ кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Воины Осетии, выполняя задачи вдали от дома, с оружием в руках, защищают людей, сражаются за правду и безопасность будущих поколений. Мы видим их мужество, их стойкость и верность долгу. Каждый из вас, кто сегодня в строю или находится на передовой, достоин самых высоких слов благодарности. Вы наследники великих победителей, и вы с честью продолжаете их дело. Желаю вам крепкого здоровья, удачи и спокойствия дома. Стыр хъӕбатырдзинад равдисын, хъыгагӕн, нӕ вӕййы ӕнӕ уды зиӕнттӕй дӕр. Фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Во все времена, во всех сражениях воины Осетии, защищая Родину, проявляли выдающиеся доблесть, отвагу и самоотверженность, не щадя ни врагов, ни самих себя. Многим из них было не суждено возвратиться с военных полей. Мы помним и скорбим о павших героях. Вечная им слава! Цытджын мадзалы Хъахъхъӕнынады министрады хуыздӕр ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты За ратный труд во имя мира ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы сӕххӕсты цытӕн майдантӕй. Хъахъхъӕнынады министрады хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Юрий Яровицкий банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхтӕ ныры рӕстӕджы сты райрӕзты ахсджиаг этапы. Фидардӕр кӕны хъахъхъӕнынад стыр куыст конд цӕуы ӕфсад сифтонг кӕныны фӕдыл. Гарзджын тыхтӕ ифтонг цӕуынц техникӕйы ног хуызтӕй, хуыздӕр кӕны бастдзинады ӕмӕ разамынады системӕ. Все военнослужащие экипированы новым военным обмундированием. Успешно решаются вопросы обеспечения национальной армии вооружением военной и специальной техники. Личный состав выполняет задачи и повышает свое боевое мастерство. Высшим руководством республики в целях повышения боевой и мобилизационной готовности вооруженных сил созданы все условия для несения службы. Постоянную поддержку чувствует каждый воин. Активно осуществляет взаимодействие с Российской Федерацией в военной сфере. Наши инициативы по перспективам развития армии поддерживаются и оказывается всевозможная практическая помощь. Мы осознаем важность задач, стоящих перед вооруженными силами, и сделаем все возможное для мирного и успешного развития государства. Цытджын мадзалы дарддӕргонд ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй, кӕцыйы хайад райстой Хуссар Ирыстоны эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Абон рауагъды фӕстаг репортажы дзырдӕуы ӕмбӕстагон бӕрндзинад хынцын куыд ахсджиаг у, ууыл. Канд мидполитикон бонвӕткмӕ ӕгӕрон цымыдисдзинад ӕмӕ патриотон патетикӕйы конд кӕй нӕ вӕййы райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад, фӕлӕ ма ӕгӕрыстӕмӕй наудгӕ хастӕй алфӕмблай ӕрдзы сыгъдӕгдзинадмӕ дӕр. Бирӕтӕ ацы хабармӕ уӕлӕнгай цӕстӕнгас кӕй ӕвдисынц, уый фӕстиуджытӕ та, хъыгагӕн, стӕмтӕн бахъӕуы рараст кӕнын. Кокойты Анжелӕйы репортаж. Дӕсгай быроны голладжы ӕмбырдгонд ӕрцыдысты нӕ адӕмы уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттӕй иуы горӕты кӕсӕн фӕзуаты. Республикӕйы тырыса дардыл кӕцӕй фӕлгӕсы, уыцы бынаты. Ӕрвылбон ам вӕййы бирӕ адӕм, горӕт зыны ӕнӕхъӕнӕй. Йӕ рӕсугъд уындӕй зӕрдӕйы уаг фӕхуыздӕр вӕййы, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ис ӕнкъард ныв. Авгӕй арӕзт донгӕрзтӕ, пластик, пакеттӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр быронӕй йедзаг у территори. Проблема бамбаргӕ улӕфтбон активон ӕмбӕстӕгты къорд баиу сты, цӕмӕй фӕзуат расыгъдӕг кӕной. Ӕрдзбыронӕй ссыгъдӕг кӕныныл чи архайдта, уыдон нымӕцы уыдысты парламенты сӕрдары хӕдивӕг Харебаты Сергей, экскурсоводтӕ Карсанты Гурам ӕмӕ Бететы Юрий, ресторатор Хуыбиаты Альберт, скъоладзаутӕ, клуб Аполлон-ы уӕнгтӕ. Нӕ паддзахадон тырыса кӕм лӕууы, уыцы бынат у горӕты сӕрмӕ. Нӕхъӕн дунейы, нӕхъӕн Уӕрӕсе ардӕм сӕвӕнч. Мӕ Ссӕдз месокмӕ ввахс ссыди тымбыл мӕ иу дыууӕ къамазта къутӕртӕ ныллыгтӕ кодтам сӕмӕй разынагурӕд. Экскурсовод Карсанты Гурам фыццаг хатт нӕ сыгъдӕг кӕны ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ хъыгзӕрдӕйӕ банысан кӕны, адӕмӕн кӕй хъӕуы сӕ цӕстӕнгас ӕрдзмӕ аздахын, науӕд цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ӕрдзы рӕсугъддзинад фесафдзыстӕм. Хинтамӕ бакӕсӕм, дыууӕ къуыри фӕстӕ та босӕвджыстӕм, августы зӕгъӕм къуыри фӕстӕмӕ та сыгъдзӕн ис. Кӕм сӕрут, уым ма мусор кӕнут. Уӕ хорзӕхӕй знагы зӕххӕн не стут, уӕхи зӕххыл стут ма йӕ хъахъхъӕнут, уарзут ӕй. Адӕм улӕфын байдайынц, ардыгӕй кӕсын байдайынц, мохтаджы туристтӕ, мохтаг гидтӕ, чистӕм та туристтӕ ӕрбакӕнын байдайӕм. Мӕ гӕр бирӕ бырон уыдис, гӕр бирӕ бырон уыдис. Фӕсидтыстӕм, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Экологион акцийы хайадисджытӕ сидынц цӕрджытӕм сӕ зӕрдыл сын лӕууын кӕнынц, сыгъдӕг бынаты сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын ӕхсызгондӕр кӕй у. Ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст у алкӕй хӕс дӕр, нымайы Харебаты Сергей. Фыццагдӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын, Ошы мазал чидӕриддӕр сарӕзта уыдонӕн. Мӕнӕ нӕ фарсмӕ сты Бететы Юра, Карсанты Гурам. Стыр бузныг ын стӕм, куыд кӕсын, афтӕ алыхатт дӕр. Сты активисттӕ, сты, фӕнды сӕ сӕ Ирыстон хорзджын дорозуй. Шос нӕ горӕт нӕ бӕстӕ сыгъдӕгдӕр уой, осы алкӕмӕн дӕр у хуыздӕр. Ахӕм мадзалтӕ иу куы байдӕм, ма фӕзивӕг кӕнут рашатимӕ, иу дӕр иумӕ нӕ горӕт ӕмхуызонӕй сыгъдӕг кӕнӕм, нӕ бӕстӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Джиоты Максим у горӕт Цхинвалы аивӕдты лицейы ахуыргӕнинаг ӕмӕ кӕд ӕрыгон у, уӕддӕр хорз ӕмбары, бырон ӕрмӕстдӕр ӕмбӕлон бынӕтты калын кӕй хъӕуы, уый. Алчидӕр йӕ бырон ӕфснайӕд, фтаджы ма уӕд, цӕмӕй сыгъдӕг уа нӕ хъӕнчъыры бонмӕ. Бырон ӕмбырд кӕнынӕй уӕлдай ма лыг ӕрцыдысты къутӕртӕ дӕр, афтӕ горӕт хуыздӕр зыны. Цӕмӕй ам цы бӕрзонд кӕрдӕджы мыггаг зайы, уый ма парахат кӕна, уый тыххӕй та пырхгонд ӕрцыд сӕрмагонд тӕдзӕгӕй. Афтӕ ма Бететы Юрий банысан кодта, дыууӕ азы размӕ кӕй сарӕзта этникон туризмы рӕзты фонд Борджнис. Фонды фӕлгӕтты цӕрджыты ӕмӕ туристты уарзондӕр бынӕтты ӕвӕрд цӕуынц бандӕттӕ, уагъд цӕуынц ӕфснайӕн зиутӕ. Мӕнӕ камерӕтӕ ӕвӕрӕм, шлагбаум кӕсы искусствен кӕнджыстӕм ӕхгӕд у джени, мӕ нӕуазджытӕ стели нӕхиуӕттӕ машинӕ лӕууын кӕнджын, мӕ 20 метр мидӕмӕ ӕрбахӕцин къахӕй. Мӕ джис мӕнӕ бандӕттӕ, уый дӕр 2 азы размӕ сӕвӕрдтам. Мӕ бандӕттӕ ӕрбаджысты мӕ баулӕфджысты. Бететы Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ахӕм бынӕттӕ ссыгъдӕг кӕнынмӕ разыдзинад равдыстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ юстицийы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм сӕ улӕфты фӕстӕ ахӕм фӕзуӕттӕ уадзой сыгъдӕг, аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Информацион рогъда фӕлгӕс кӕронмӕ бахӕццӕ, ӕхсызгон хабӕрттӕ хъусут ӕппынӕдзух. Хӕрзизӕр.